Par contre, j'ai oublié de couper sur le premier. Donc, il y aura les deux à suivre. Mais je suis Sinon, j'ai un pas... logiciel qui permet de découper facilement. Ouais, ouais, j'ai essayé. C'est le même que tu m'avais, mais je pourrais essayer avec VLC parce que manifestement ça marche aussi. Non, c'est Oh, avec non, ou pas Avidemux. Ouais, j'aime bien. Ah oui, d'accord. Bah, faudrait, si jamais que on je peut prends le prendre nain 20 minutes pour que je fasse un... accélérer une formation accélérée Si, sur jouer ce le genre nain. de choses. Bah Ça oui. m'intéresse. T'inquiète, c'est super simple. Tu te rappelles comment il jouait Dick quand il l'a fait, ça Ouais. marchait super bien ce qu'il faisait. Mais ça se trouve un peu partout. Bah, il Il a l'a mis fait- d'abord en haut, Ouais. après il l'a mis là derrière à gauche. Et il y a le Et bien spot ici. Ouais, là, avec derrière le là. bouclier. Ouais. Là, tu vois où je suis. Il l'a mis ici, je crois. Non, au début il l'a mis là-haut. Ici, Au je début pense il l'a que mis là-haut. Lui, il l'a mis là-haut, on va Ouais. là-haut, et après il la met là, Ici, ouais. et on met un shield d'Orisa. Et on jouait pas avec sa couvert par- tourelle, par contre il jouait tout seul. Ouais, il a une Oh, touche à Mais la non, tour. non, j'étais avec lui. Derrière le shield. Et moi j'avais juste posé un shield et je m'étais éloigné après, mais je peux rester avec la tourelle hein, si vous voulez. C'est juste que je trouve ça pas safe. Je pense qu'il faut poser un shield, les harceler un peu et après vite on back sur le point et on la met à gauche. Le premier shield du jeu de la zen. Hein. Les gars, regardez-moi. Je garde mon hook, c'est ça. Ouais, Trop de monde derrière ce shield. Ouais, surtout moi qui est gros là. je m'éloigne. Je Ils m'éloigne. passent tous en bas à droite. Ouais, je Ouais, disais ils ça sont en pour bas à droite. hein. Là, là, regarde, regarde. Ah, elle a Shield. bouffé. Ton shield. Ouais, Sur le point, on est en retard. Hein. pour repartir, ouais. de la merde, je suis descendu. Mon dog est mort. Son shield. Là, lui fait mort, Ça se gagne, hein, ça se gagne. allez-y. Ça peut se gagner. Ça m'a tué. il va rien. Il vise super mal cette diva. Je me fais penser le cul par cette diva, en fait, par tous leurs persos en fait. C'est sûr que derrière le shield d'Orisa était free. Hein. Alors, déjà, on a fait. Désolé, j'ai rien compris avec le MS. Ce qui s'est éclaté. Moi j'ai mal joué, je suis descendu en premier, j'aurais pas dû. Ouais, moi je suis sorti juste avec toi. J'aurais dû laisser des tanks y aller. Ouais, j'essaie de te suivre. Je pense que j'ai encore mes réflexes de tank. Ouais, ça se peut. Non, c'est au top, non? Normalement, non. Je suis pas fan du Je crois top. qu'il y a en un vrai. premier choke à tenir ici, ouais. Surtout si on n'a pas de torbe. En fait on a peut-être dû le tenir avant, genre à Ils ont la un gate. bastion. Ils ont un bastion. J'ai pas de trans. Il est mort. Le bastion derrière, on le punit. Ouais, il a pas de shield, il est un. mort. Il est mort. Faut aider. Assist notre. Le Orisa est un. Désolé de pouvoir aller J'ai une halte dans une seconde. T'as dit quoi? Désolé de pouvoir aller. Ah t'inquiète, t'inquiète. L'esquive qu'il a fait de ta roquette. T'es prêt pour un shield ou pas là? 4 secondes. Je vais le mettre au-dessus là. Bien joué. Mettrai ça derrière. J'entends Derrière rien. ou au top, je sais pas. Sur toi, elle est sur toi Zen, non? Non, non, pas encore. T'es prêt? Ouais. Fais chier tout late. Ah, moi par contre, ouais. Le temps que je halte, il faut me protéger parce que. Ouais, sur derrière, moi, triple. No one Il est kill. sur Discord, elle est sur moi. Elle m'a tué, bien joué. Ah, j'ai fait 2 one kill. Elle est morte. J'ai un nano. On fait nano Roland visor, recule avec ici. moi là. Voilà. Ici, on fait nano visor. On va au top là, non? À gauche derrière. Moi je me mets au top là. Moi, je suis pas fan du top. Faudra bien que quelqu'un commence le payload. Hein, je vous le dis. Moi je reste avec toi. Au pire, les DPS en top. Et... T'es prêt? Putain de Genji. Encore? Je suis avec toi, Passy. Je suis avec toi. J'ai même pas eu le temps de mettre un shield. J'ai mon ult. Le Lucio, je suis mort. Ouf, le Genji est bon. Je crois qu'on n'arrivera pas à toucher là, faut aller à gauche. Ouais. Peut-être passer sur un double shield là pour les arrêter. Aucune idée. Quel bâtard. Moi mon shield, je peux pas. Je vais changer parce que Discord. mon shield il se fait des mecs en. Il se fait défoncer en 2 secondes.
Attention, l'adversaire qui passe à droite. Impressionnant. Une recall. Elle est low. Hein. Orisa à l'eau aussi, hein. Très loin. Elle est morte. Tracer morte. On peut push. Ah, on push, hein, bien évidemment qu'on push. J'ai plus de shield, hein, attention. Hein. Vous avez plus de shield du tout. Hein. Ouais. Je servais à rien. Hein. Mais... Sinon ils peuvent passer par la droite. Ouais, je garde un œil sur la droite. Je suis en top au cas où. Ah, il est là. Ils ont pas l'air de venir. Nook, le Rodog, j'ai besoin d'aide. Moi je me suis enfermé, je connais pas la map putain. Faut qu'on y aille là, faut qu'on les rush. Ouais. J'ai pas de trans. Ce Genji, sa mère, il est vraiment efficace. Trop de balles. Tracer est mort. Je peux pas. Ok, je peux contest après avec la trans, j'ai juste été tué. Je voulais les contest, mais il servait à rien. Je vais prendre une stat peut-être parce que il y a le Genji. On pète le totem là. Et comment mon shield il peut être démonté aussi vite avec la compo qu'ils ont, je comprends pas. Ben, Rodog, Pourquoi Orisa. leur shield à eux il dure 10 secondes et moi mon shield il dure 1 seconde, il y a un souci. Focus. Ils ont des penseurs de shield. Je pense qu'il faudrait une Sombra pour la Orisa. Au moins elle passe plus de shield. Elle est Mais là. Morissa, vraiment, derrière. enfin si tu la focus elle est morte. Regarde moi je meurs en 1 seconde, hein. J'ai plus de shield en 1 seconde, je suis mort. Alors que eux il y a plus de shield, elle s'en va. Elle court. Vous avez quoi comme heal? Si vous avez, je crois. J'ai pas regardé, j'ai louché. Comme Ils heal avaient Lucian. Ok. Non. Lucian. Ouais, c'est ça, bien sûr, le Susan. Vous voulez quoi comme tank? Parce que là j'en ai bien aucune idée. Rain. Allez. Bon, d'un. Moi j'aurais dit Winston mais je crois que tu Ouais. préfères jouer Ren. Ou même un Ah, mais Rodog, hein, Winston, moi, ça me gêne pas de jouer Winston, mais. Tu Juste veux sauter jouer Diva, pour je prends mourir, Winston ça me pour fait une fois chier. Non, regarde, toi, Diva, il manquerait plus que ça. Parce que j'imagine, je suis Non. meilleur que toi sur Diva, la honte quoi. Oh putain. Non mais, arrête de télécharger du porno. Ouais, j'ai entendu t'arrêtes de télécharger du porno. Mais je crois que c'est moi qui ai un mauvais placement avec Winston parce que je saute pour mourir en fait, je me condamne à chaque fois. Je pense qu'il faut qu'on jump ensemble. Toi, moi je dois rester beaucoup plus longtemps que toi dans le fight. Toi tu sautes, tu écrases, tu mets tes tasers, tu te barres Tu en écrases. me mettant une bulle. Et moi je reste dans ta bulle et je finis moi. Je dirais Genji, Winston jump, et ensuite la diva prend le relais et shield quand il rentre. Ouais peut-être aussi, on n'a pas essayé encore. Je pense sur ta 3 mais... Ils sont pas top droit, j'en ai aucune idée où ils sont, il faut une Il y a un défense sur le Rodog point. top Sur... gauche. Il y a un Rodog top de droit là maintenant. Ils sont au fond. Ils sont où? Je sais pas s'ils sont. Mais ils sont en haut top droit. Ils sont à l'intérieur. Ah, voilà. Je mets une bulle. Il y a Rodog derrière. Hein. Diva low. Diva no mec. Rodog est mid-life. Tiens, Le Rain est low. On focus Rain le est Rain. low. allez. Rain est mort, le Redog. J'ai eu un pic. Lazaria, Lazaria. Il y a un truc sur le marché, la Moira, elle est morte. La mini diva, elle est morte aussi. Le Rodog il est pas mort? Je teabag. La team teabag. Oh, les autres. Putain, mais. Il y a Genji. Ah, il y a Lucio là. Cardinal. Pardon, c'est si petit. Oh là. Oh, j'ai pris cher là. Je suis content, je les ai bien fait chier. J'avais bien T-Bag aussi. Sems. Trouver un objectif. Ouais, j'ai mon ult. Hein. Lucio en premier, je pense. Attends qu'il y en a un qui se sépare. J'ai un ult là, je pense que ça peut le La faire. Moira bon. Discord. Il y a Lucio Genji, il y a les tanks sont isolés. La diva derrière. Lucio qui s'est isolé, Lucio qui s'est. La diva qui est sur moi dans le...
Non. Je suis fait tout seul. Ouais. Hello, il est mort, la Moira. Elle a fui. Le monkey. Revenez, le fight est perdu là. Ok. Ah, j'ai pas eu le temps de me retourner pour faire mal à cette Tracer. Chaud. Pourquoi je suis en fire alors que je suis speed diva? Le monkey il est sur le top là-haut. Il est reparti. Il est reparti. Tracer derrière. Je vais être toute seule au top. Tracer, Elle a loupé sa bombe. de bombe. Elle est toujours derrière les no recall. Elle part à gauche. Merci Smithy. J'ai une bombe sur le monkey. Allez la diva. Elle est low. Un Elle est Genji Discord à en plus. gauche. Alors on a dit Genji à gauche maintenant. Où est-ce qu'il est? Il est ressorti. La diva est morte. J'ai eu la C'était tracer. là. Genji Discord main. Lucio main. Vous avez plus qu'un temps quand même. Monkey est mort. Faut le finir le Moira sur monsieur. moi derrière. Moira derrière. Genji derrière. Il est low. Mais comment il peut moins shot? Il est mort. Il est pas mort encore. Putain. Winston est un. Allez, deux de moins. Ouais, j'ai bouffé Lucio d'un tour. Allez, la Tracer derrière. Honnêtement, je pense que le fight est lost. Hein. La Tracer est morte. Et Genji one. Nonika. Ils ont le spawn plus près, c'est bien. Vous êtes deux là, je sais pas combien ils sont. Ah, ils sont 5 quoi. J'essaie de revenir si je peux. Oh, tu me tueras pas, t'inquiète pas, tu me tueras pas, salope. Alors, Moira? Est-ce qu'on peut avoir une Pharah après peut-être? C'est juste Ah, je une suis idée. upgrade, ok. Mais On se regroupe? On est tous là? on est là. Et Genji tout seul, hein. Ouais. Tu es tout seul devant aussi. On est groupe derrière. La J'ai Moira Discord la qui est morte. Moira. Elle est tellement greedy cette meuf. Ah, la Moira est vraiment. Puni, elle semble punie. Le Tracer est sur moi. Elle est 1, no recall. À ta droite, Diva. Ouais, j'ai vu. Le Genji. Oh merde, je l'ai Mais- pas vu derrière la boue. Go back, fight lost. Alors, je pense qu'on a un problème de focus là parce qu'on focus tous une Oui, cible c'est clair, différente. c'est clair qu'on a un problème de focus. En fait, on annonce pas. Le problème en face, c'est la diva et le Genji. À gauche. Alors, on n'est pas regroupé, allez, bah, J'ai eu un pic, je l'ai eu. Ok, bien joué. Regroupez-vous, attendez les deux autres qui sont derrière avant d'engage. J'ai ma trans bientôt. Allez, on passe tous à gauche là, on va sur le top. Et on leur jump dessus en tous en même temps. Il y a la Tracer au Tous fond à de toute droite. façon. Elle est low. Elle est low, Le recall. elle est revenue sur vous. Elle est en bas à gauche. Elle va au petit bac. Elle est morte, elle est bien morte. joué. Un Ok. autre focus. Je suis sur Genji là. Il est low. Il a ult. Il est où le Genji? Ah, le Solution sur le payload, ouais. Diva. Allez, diva Discord. Elle est 1. Allez, non mecha. Le monkey maintenant. Winston. Je suis avec toi sur le Genji. Ah là, le monkey. Mon qui est derrière. mort. Laissez pas tuer Zen. Il est mort. La Moira, À toute droite, seule. la Moira. Elle est Ma repartie. sur moi, ma question. Lucio sur point. Moira à gauche. Le Winston, faut le delay là. Il est mort. On peut avoir la Diva aussi, hein. Top droit. Ouais, attends, je suis trop Ouais. loin. J'ai pas de. Il y a un flank qui est possible. Salut. Feuille, par les arcades. Je dis ça comme Un ça. flank dans les arcades. Oui, non, mais on peut aller par la De droite. toute façon, ils ont un Macri Ouais. maintenant. J'ai un ult, hein. Moi aussi. Vous êtes prêts pour que j'en mette un là? J'ai une bombe, moi. J'ai poussé ma crème. Genji, Ah, j'en ai Genji. touché plein. Je suis mort. Oh, tu m'as pris le heal pack. Ah, pardon. C'est pas grave, c'est pas grave.
Genji derrière. Derrière l'eau. Il a un triple. Il est low, hein. Il ult alors qu'il est low, hein. Le Lucio. Et le Genji, il a plus de recall, reflash. Le Hog à droite. Je suis avec toi dessus, hein. Il est low. Il est vraiment très low. J'ai body block. Bien joué. Le Hog est toujours low. Toujours low, ouais. Bien joué. Je suis mort. Allez, le Macri, les gens. Voilà, la Moira maintenant. Ça derrière. Une Tracer sur payload. No recall. Moira. Lucio, voilà. Ah, c'est bien. C'était mieux la com, faut qu'on apprenne à faire ça tout le temps en fait. Ouais. Je pense qu'on oublie trop de faire ce genre de... Tu sais que Floyd, j'étais là avec 120 HP, tu dis la Moira, j'arrive t'aider, et là d'un coup je me dis à la dash, je vais sur le heal, tu dash sur le heal, j'ai arrêté de bouger, j'étais là en mode... Ah, je suis désolé. Et après j'ai sauté sur un mec, je me suis dit bon c'est pas grave, et je me suis fait OS, mais bon, oh là là, j'étais là en mode oh non. Je suis désolé, en fait j'ai tendance à les prendre des fois pour pas que les ennemis les prennent. Ouais, Donc, pareil, je fais exactement pareil avec Diva. Je dash dessus même si j'ai 550 HP. Hein? On la joue jusqu'au bout, non? Ah, ils veulent pas jouer le... Bizarre. Quoi? Si, on finit au moins. Ouais, moi aussi. C'est quoi? On essaye un Diva Rodog alors. Allez, vas-y, ça me plaît ça. C'est bien pour nous là. Donc si on gagne, on a gagné. Passez en mode balek, passez en mode balek. C'est prévu. Voilà, on arrive à gauche. Oh, il est mort, lui, bien joué ça. Il y a Ah un oui, soldier ça, sur le c'est top clair. derrière, je peux pas y aller. Ressort. Tracer low sur point. Short shield. La Ana. Oui, ça est Le mort. soldat m'a tué. Il est sur le top. Ouais, je vais y aller. Parce que tu l'as fait? La Ana. T'as vu ça? Il reste pas Lucio, c'est ça? J'avais 1 HP. Je suis au mauvais spawn. Hein. J'arrive. Oh merde. Est-ce qu'on prend des pas en bastion? Là pour le coup ils vont vraiment rager. En mode genre vous foutez de notre gueule. En fait. Non, on garde le payload, on les règle dès qu'ils arrivent, on fait les calls et c'est bon. Alors là, il y a Il Orisa faut devant. détruire le shield. Le Hog et Discord. Le Macri est un. Il y a un truc à gauche, Par à gauche. Tracer sur point. Tracer no recall à gauche. Non, il m'a grave. Elle est un. Ouais. Elle est où? Elle est Ouais, je me suis fait rect. Il a joué la bombe là. Oh, elle a fait mal celle-là. Bien sûr, il a utilisé son ult, je pense. Je sais pas, ouais. Possible. J'ai entendu un bruit Le de... Rodog est grave, hein. Faut pousser le Rodog là. Tu restes sur le Le payload, Zania. Rodog? Le Ouais, Zania. j'y suis. J'ai un ult, hein, dans 4%. Il y a Macri qui va se placer top droit, je pense que c'est pour ult. Ouais, je vais aller chercher. Il est pour moi le Macri. Hein. Ils peuvent rien faire avec un Macri. Et je pense qu'il va être derrière nous là sur la passerelle. Du solo. Le Hog et Discord. Ok, je me suis fait pêche par le Rodog. Il est mort. Allez, donne-moi. J'ai été stun. Macri est mort. Lucio est mort. Ils vont tous ressortir au spawn là. Je vais voir si on est là. Smithy, Ouais, ils attends. sont là. Ah, Tracer à gauche. je pense que t'étais avec moi. C'est pas grave. Non, je l'ai entendu dash. Attention. Je peux pas lasser le payload. Hein. Ils sont tous regroupés à gauche, à droite. Il y en a pas mal là-bas. Hein.
Reina Discord. Ognook à gauche, il est tout seul à gauche. Allez, faut le dive. Allez-y, je reste sur payload. Il a pris. Il est mort. La Tracer sur moi derrière. Je vais aller sur elle. Elle m'a Ah tué. désolé. Plus de shield. Pas grave. No recall. Je vais mourir. Morte. C'est bon. Le Rain. Le Rain. Ok, ils ont la trans là. Je m'absente du payload. Ah, mais je peux pas en fait, ça sert à rien. Oh le bâtard. Ah, bien joué. Mais pourquoi ça sert à rien? Oh là là. Ah merde, attention, attention, ils vont agresser. J'ai un ult hein. Faut aller bloquer Lazaria. Rassure sur payload. Quelqu'un dessus. J'ai Lazaria, Discord hein. Lazaria. Elle est 1, hein, vraiment. Elle est morte. Le Reinhardt a pris. Utile le Reinhardt hein. Le Reinhardt a pris. Il est super loin. Zen, tout au fond. Est-ce que quelqu'un peut aller chercher? Macri côté gauche. Restez sur le payload, je m'en occupe hein. Bien joué. ça. Je vais jouer. À mon avis, ils voulaient pas vraiment la faire. Bon. J'espère qu'ils pourquoi ont joué sérieusement quand même. Mais... Mais pourquoi en fait vous voulez pas. Je sais pas pourquoi ils voulaient pas la faire. À mon avis, c'est leur coach qui leur a dit ça. Je sais pas pour quelle raison. Mais moi, ça Ah, mais- m'intéresse quand même de savoir si on peut tenir 3 minutes le premier point. Ils ont dit quoi en fait? Enfin, j'ai pas Ils compris. disent there is no Je point to reprends. do it Il y again. avait- Pas d'intérêt de jouer ça jusqu'à la fin en gros. Ah, je reprends pas Orisa. On essaie une Divarodog en défense pour juste pour try non? Avec le Macri, c'est compliqué pour ne pas le protéger. On peut faire un Reinhardt Diva, hein. Y a pas de problème pour ça si tu veux. Ou sinon on fait une Orisa Diva, c'est quoi le problème? Ouais Orisa Diva j'ai jamais pensé mais oui. Parce que moi si tu mets des haltes et que tu mets mes fusées dedans ça... Tu peux mettre une halte pour que lui il fasse son. Son ultime. T'imagines, genre tu fais ton ult et il met une halte pour l'empêcher de se barrer. Ouais. Ça peut être sympa. Ouais. Même pour ta bombe hein. Ouais, pour la bombe aussi. Ta Ouais. bombe sur une halte ça doit faire... Quand t'as une quoi, halte une halte c'est quand tu ça les regroupes tous regroupe. les gens avec Orisa. Ah ouais. Tout à l'heure, ils étaient passés là en bas à droite. Ouais. Et Mais sur- dis-nous. Ah, Imagine Ouais, on les c'est- agresse juste devant tu sais. Je les Par surveille. contre faut qu'on descende tous ensemble hein. Quand on dit on descend tout le monde descend hein. Ouais, et on descend et on va sur le côté droit, on passe pas côté Ouais. gauche. Hein. putain, je me suis victimisé par Adnek. C'est risqué l'endroit où vous êtes là. Non, ils passent. Si, ils sont là. Fais gaffe Pesno shield. Fuis. Je mets une halte pour les retarder. On va sur le point, ça Et va hop rester on là. descend. On joue sur le côté droit du point s'il vous plaît. Allez il agresse on l'agresse hein. On peut se faire la Moira. Moira low. T'as tiré tout ton Reinhardt. sergent dans... Pardon. Reinhardt les gens. Moi je suis Je sur le vois Orisa. Reinhardt, hein. C'est dommage. Ah, Faut focus un healer plutôt qu'un tank. Hein. Ah mais Orisa c'est pour ça que je comprenais pas. C'est Moira en fait que tu voulais dire. Ah, j'ai dit Orisa. Ouais. Oh le con, mais je confonds tout le temps les deux, c'est un truc de ouf, ça me saoule ce nom. Oh le con. T'inquiète, je cherchais Vous en êtes plus. pas- vous vous êtes pas dit genre y a pas de Orisa, qu'est-ce qu'il raconte? Bah si, c'est ce que je me suis dit. Il pousse même pas le payload, je sais pas ce qu'il faut. Je nous push. Essaye de contest hein, si tu peux. J'ai eu double heal les gars, si vous pouvez les pousser ou pas? Non, je suis low, je vais die à l'instant. Si Tracer tu est peux morte. contester le payload. Tracer est morte, Genjilo. J'ai mon ult hein. Il faut Ah, du heal un peu. Je les ai un peu retardés. On recule. On attend 0 Yolwan. Ça me plaît quand tu dis ça. Recule, on recule. Si vous arrivez à si tu peux les haltes quand je vais mettre mon ult là, ça Ouais, serait vas-y, vraiment je suis bien. prêt si tu veux. la Tracer à Discord. T'es en prêt? haut. Ouais. Oh, j'ai poussé Lucio. Lazaria les gars, elle est morte. Le Genji Reinhardt. Mathieu derrière. Non, j'ai utilisé vous avez tiré dessus. Je vois bien. Et merde. Il y a un truc derrière encore? Non, Je c'est crois bon, pas. j'ai eu la Moira, mais il Saboul a failli me. Je suis en haut derrière, je suis en haut, je surveille le top hein. T'as ta plus bombe, Tracer? Ouais,
T'es prêt? Enfin, prêt. Je suis derrière eux. Je suis derrière eux, donc j'attends, je suis derrière eux. Ok. Je suis caché, donc si tu veux, tu peux le faire en mode. Si tu veux maintenant là. Tu peux le faire Allez, là. go, c'est lancé. Là. Ouais, bien j'en joué. ai eu qu'un, mais. Ça Oh, touche j'ai le pas Reinhardt, fait t'as pris le cher. combo. À gauche, attention à votre gauche. Tracer réfléchit derrière. C'est là où tu te caches Gardi. Je suis zen, c'est normal. Il a un KD. Allez, Discord à Tracer derrière vous. Ouah. Ah. J'ai pas vu qu'elle m'avait collé. J'ai rien entendu. Enfin, c'est pas grave. Si, j'ai rien. Ils ont Non, utilisé. vous pouvez vous regrouper avant d'engage. J'y vais pas non plus. Tout se regrouper. Le Reinhardt a besoin qu'on remette les choses en place entre nous. J'ai pris Reinhardt. Il a un KD le Rein. Focus alors. Il est low. Il est low, il Il y est a low. Passy derrière. Bien joué, Passy. Il m'a loupé. Merci. Il est quoi. mort. Il reste qui là? Mira est morte. Personne. Ah. Tracer. Bah c'est tout. C'était pas amusant. Je vais essayer de la bombe. Ah bah putain. Oh. Je suis désolé. Mais- Vous allez voir sur l'enregistrement comment je l'ai tué. Vous me voyez AFK sur le payload qui met juste une auto-attaque. Ah, mais ils sont sérieux. Mais pas GG, hein. J'ai même envie de marquer un S, quoi. Non, mais je vous promets, ils laissent même pas l'action et ils veulent ils pensent qu'ils ont gagné d'avance. Alors, ce Mais que je je sais c'est pas qu'ils si étaient je pressés de faire la map d'après, mais bon. Ils veulent faire leur map en fait, on va voir ce qu'ils nous mettent. Moi, je dois- Ah oui, c'est vrai, tu dois t'en aller. Ça fait mal, ça, y a pas moyen de le remplacer là. C'est vrai que ça se fait pas trop quoi. Nathalie va faire la deuxième partie de map. Éviter tout De toute façon, ils nous ont fait un truc où genre tout le monde se barre. Enfin, il y a un mec qui s'est barré genre pendant longtemps. Donc... Moi je peux éviter tout mon. Vas-y, si toute t'as ma liste quelqu'un- d'amis si vous voulez. Si t'as quelqu'un, vas-y. Hein. Contact. Il y a un autre chic qui est peut-être par là. Oui, attends, j'ai Oh, déjà. on a mis le cheat. Oui, il joue Overwatch. Demandez-lui. Peut-être Bon, s'occuper moi, j'y avec vais. quelque chose. Ouais, merci Oui, Smithy. Ciao. Yeah, thanks for the game. Sinon, il y Demain a... passé. Il y a Petcho qui est en fin de partie qu'on peut Sinon, il y a inviter. Petio. Ouais, go inviter Petcho, sinon ça va nous passer sous le nez. Oh, il y a Mimi de connecté. Après, Ouais, non, non, mais t'inquiète, c'est Ils bon. ont tous quitté, hein. Non, ils vont revenir, on leur a dit. Donc, ok. J'invite Petio, il peut Bah, jouer Moira. Alitax, il a dit GG, c'est barré. Est-ce que j'invite Petio? Oui, non. Ouais, On sait pas, ils sont tous partis. Tu peux l'inviter pour Ah, le plaisir si tu veux. Je demande. Ah non, bah non. Ah oui, Bah Ah. non, en fait, oui. ok. Bon, bah, Ah, de coup,